Upa Minlun le insung mite. Pa Satneo le insung mite. Pa K Thanga le insung mite ahi. Nu Neichin le insung mite. Pa Thangneo le insung mite ahiuve. Pa Seiboi le insung mite ahiuve. Pu Letlam le insung mite ahiuve. Pa Neopu le insung mite ahiuve. Pa Thanggou le insung mite. Apau hi tun vai a pan jeh a pang lou ahi lai a hi. Pa Paulal le insung mite. Pa Paulal jong ama hi tun vai a pan jeh a lai mun a hi pang thei nailou ahi. Pu Seipao le insung mite ahiuve. Amaho hi Pa Otkam le insung mite ahiuve. Pa Henminlen le insung mite ahiuvin, Pa Henminlen hi tun vai a pan jeh a hilai a hi pang thei lou ahi. Hiche Pa Thanglen le insung mite ahiuve. Hiche hi Pa Lhukhochun le insung mite, Pa Thangminlen ahin, Oi Pu Ngamkhai, amaho cheng in ko ahiuve. Very, very special. Votha Toubon a jong a special sese, tuni lha le Grand Sale Christmas Committee hon ahin bol diu ahi. Soh kei diuva kihet soh ahi. Houbung mipi ho jouse. Sa thim uvin, ipi hijongle, atui a jongle, atui atiu hitin. Atui lou a jongle, atui poi, iti thotho diu ahi. Atui lou chu ba iti tui iti na. Lhom lheh jeng uvin, ho. Akeh khat sanga lhom jo hi, alai mai thei u ahi. Christmas Committee kum thah teng louva, sanga tamjo a ibol lou vai le, ineh khom lou vai, sanga mi tamjo hi compound sunga kihetsah ma bangin. Pu Khailet le insung mite ahiuve. Tukum Christmas hin lenkhom achai ni. Pa Jilthong le insung mite ahiuve. Lenkhom hi nomtah a iman diu ahin, chuna bana. Tuni tukum sunga Christmas sunga ineh u Pi Pui le insung mite. Bonglu. Hiche hi Pu Hanga Houbung Secretary Pu le insung mite ahiuve. Pass lona dinga jong hithei, nehkhom dinga jong hithei, family a jong hithei. Tui e, tui e, ti ve. Amaho hi Pu Jamlal le insung mite ahiuve. Lorgo. Kipa me neo. Ready. Pa Chuchon le insung mite ahin, chule Nu Henei le insung mite an neh peh ahi. Langa ang khon. Langa, langa. Lang, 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 lang. Hiche hi. Lang in ve hon o. Pa Mangboi le a inneipi ahi. Kilungtoh tah a naneh hon ahi. Amaho hi Pa Thangkhanlal le insung mite. Akilom mama jeng ve. Hiche Pu Letlun le insung mite. Insung midang ho hi damlou jeh a hung pang theilou ahitan. Amaho cheng thum bou hi tu chunga hi hung pang jou ahiuve. Hiche hi Pa Seikho le insung mite. Chule Pa Pauminlal le insung mite jong jao tha ahiuve. Ready. Hiche hi Pa Kamboi le insung mite ahiuve. Melhoi mama jeng ve. Pa Satne le insung mite ahiuvin. Langa hi Pa Minlun le insung mite. Pa Paoneo le insung mite ahiuvin. Kei hi lim kap kahi tah jeh in, ka insung mi lah jong kapang thei tapon, nei hethem vo. Motivation pon tho ta a, chi hi, Pa Seiminlen le insung mite, ka u te ahiuvin. Langa khun maljin khat anei uvin. Maljin nu hi gampam a kona hung lhung pan ahi jeh in. Ama hi, hilai a hi jin lhung ahi e. Pa Thanglallen le insung mite hi boina jeh in ahung thei tapouvin. Thinkim hi amaho representative ma hung pang ahi. Ginchat nom in me hi atui poi ti hi kisa behseh lou ding dan in ka ginmo in. Hetsah thuphon khat in nei katin. Hichan chu tukum a dinga kum 2022, tarik 26 ni a video footage, Christmas kichai ni an neh khom kahin kap chai tante.